Ullut tamaasa Tage Leonard Kielsen sanaluttarfimmut isertarpoq. Tassani qisunnik qiperusarpoq. Inuaqqat kiinallu sanaarinerusarpai. Arriitsumik assani atorlugit ilusilersorneqartartut. Leonard aatsaat inersimalerami qisunnik sanaluttalerpoq. Taamani sanaqqaartalerama. 2000 missaani. Taamani akutakasiigaluaq. Maanga puluartarakku. Taava ullut arlaanni maaneerujoorlunga sanasoq. Naammassinissaa utaqqerujoorlugu. Puiskii taanna tunivaanga. Sammerujoorniaruk. Sammerujuulerakku. Inivaraaleerniarsaralinga. Naammassinngeriarakku. Aqaguani nangikkiartorakku. Akut ullaaq kingorna ajorami. Taava ullaqalaaq. Maskiinarsilinnginnerani. Maskiina atortuilaasarluni. Inivaraangatsikkami. Akut iseriarami takutillugu. Aja, aja. Unartaa kisianni imaattoq, taama. Sammeqqakkulaarlugu. Naa, samminnaarlugu. Naammassivoq. Allamillu. Taanna naammassivara aamma aappaa. Qaammaqqissaanga. Ima Arctic pikaniikallarmat. Maanngaanniit soraarut nukkanniinnarami takutikkakku. Aa, sanaakka. Aa. Akiiniarpit? Pisiarisiika? Qassuqarpat? Taava taamani tiguartippunga, ee. Nalilinnik pinngortitsisinnaallutik. Sunaana taama allat nuannarivaa allaat. Leonard Tage Kielsen. Tassaavoq qiperuisartoq. Massakkut immaqa ukiut 20, 25-nngorpummi immaqa. Unikkaluartarlunga aallarteqqittarlunga. Sanasartakkakka killeqarput. Inuit ila oqartaraluarput, eqqumiitsuliortut, aamma taama kimatiginngilaq. Qiperuina sanasartakkaat massakkut kiinat inuaqqat. Tassa. Immaqa ilaanni kiinarput. Tupilaleeriaraluartarnikuuvunga. Tamakku ilaarniakujuusalli. Kisianni uanga tupilan isimassaqannginnama. Taava ajunngilaq. Allat tupilliorniarlunga. Sanasartagatuakka taakku ajunngilaq. Suli pisisoqartarpoq. 40 missaani ukioqarlunga aatsaat misilippakka. Misilippara qiperua. Kiinaatut eqqarsartarpunga. Oqartarpunga maani. Taamanersuarlu aallartissimannginneq. Tassami maani inuk kisimi naalagaralunga allanut oqartussaqarnani nammineq kiffaanngissuseqarlunga suliuvunga. Meeraallu tassa angajoqqaami kammagigamik, Hansersuk. Taava Hansersuk suliaani isiginnaartarpunga takusarpunga. Taava Hansersuk ila taamani aasivaqartarallarmat allaat aasivimmi qaaqqusaasarnikuuvoq, aasivimmi qiperoriartorniarlugu. Taava ilaanni oqartarpoq: Uai kunstneriusugut. Oritarikkutta. Punngulaarikka. Oritinissuugut. Qisummik immikkoortumik nuannarisaqarpoq. Tikka suliariuminarnera minnerunngitsumillu qisuup oqaluttuassartaa. Paarmaqullu. Tassa taanna nuannarinerpaavara. Paarmaqullu tipigissiigamik. Ukiorpassuarni kalaallit atigarisiigamik paarmaqulluit. Immaqa ingammik 200 kingulliit orpilialarisarlugit avaleqigaa kransiliarisarlugit pigamik. Maani inuit najugaqarfiit eqqaani nassaasaarpiannginnami. Kangerlummukartariaqarami tamakkuninnga nassaasaat Qaqortukuluumik tamakkorniartarnikooqaagut. Nassaarluni, ingammik angisuunik nassaarluni nuannivittarpoq taava. Taava qaammat immaqa marluk pingasut missaanni iluaniitillugit panersariarlugit imaattoq panernerit naammattikkaangat aallartittariaannanngortarami. Angaltaa atorniarlugu paarmaqullunniarluta sissanulluunniit arlaannik qissiani tipinikuni tamakkuninnga ujarlerujoorluni. Qissiat ilaat aamma kusanartarnermut. Soorlu qissiat takusarparput ila qarsersimasut. Nalunartarpoq ilua qanoq qalipaateqarnersoq. Nuannernerpaasarpoq taakkua, soorlu pilatseraanni iluataartoq. Tassa taakku kusanartukuluusartut. Ilaqarami imaattoq. Iluu qarsingaanartut, qaamasut, tassa pikkunaatit. Aamma maluginikuuakka taakkua, taarnerit inuit piumanerisaraat. Aamma taakku suliaralugit nuannernerusarpoq. Imatut takuinnarlugit ila imaattoq. Oqarsinnaanngilanga piareerpoq, sanasariaannanngorpoq, maskiinamik misileqqaarlugu taava paasinarsisarpoq. Ilaanni pilerivallaartoorsimalluni aallartiaaraangamila manngertukuluusarput. Ilanngarteruminaattukuluusarput. Taava misilikkaangakku, tassa iluarsisimavoq, sanasariaannanngorsimavoq taava. Anaanaga angalteqarami taamani. Massakkut aamma peerunnikuulluni. Sanaasaqarniarneq ilungersunarsinikuuvoq massakkut. Taagi sanaasaaleqigaangami nunaqqataat tupaallatsitsisinnaasarput. Telefoni sianeqaaq. Sunaaffa aqqa nulia, tipaaq. Imaat aqqa tikilerpoq, nassaapaat, sanaasanni. Nillerfii. Nuannaatagaarput. Ulloq taannaannguatsiarpoq, ulloq allanaa pillugu. Imaat, suna sanaatissavakkit arlaannik. Aajunngilaq. Taama nuannaatappalinneq pikkunarpalitsigisaq ajunngilaq artuninngikkaluarluni taava. Ilaa nuannaatannarmi taamani. Sanaasaalatitseruttulerlunga. Taamaalluni pajutseqartarnera tamakku qujanartaqaaq. Sulianik takusarsimasut immaqa nuannarinnittarsimasut. Illit tamakkulerisuugavit, illit pissat. Taagi suliaqaraangami aalajangersimasumik sananeq ajorpoq. Suliap ilusaa nammineq saqqummertarpoq. Ilisarnarsipajaarput. Sunngussaneri. Qaqortormiut taasagaanni look alike ilaa. Taanangasilersinnaanngilanga. Soorlu oqarsinnaanngilanga, Hans Peterngasimi sanalerpunga, aamma. Taamaatilaarsinnaagami. Tassa nammineq ilusinikkiartuaarusaartarpoq. Taamatut qiperoorisarluni imaat. Ila inatsiseqanngilaq imaasooq, imaasooq, imaasooq. Taanna naammattoortarnikoq. Aa, saap imaat, aamma piiaa annaartoorpara. Kisianni amerlanertigut annariarfissaqartarpoq taava. Arlaatigut annariarfissaqartuaannarpoq. Taava imaassinnaavoq akikilliallaraartoq. Taava kisianni tassa suli naleqarpoq arlaat. Immaqa qamaniit igalaap saavaniit takuat arlaat ajortuukat. Sanarujoorlugu ila. Aa, naa, taanna ajorpoq. Igalaap saavani iliorpoq. Taava tupannikuuvunga ataasiarlunga. Turisti. Igalaap saavaniit ajortuukakka. Naammassineqanngitsut. Aa, una qanoq akeqarami. Aa, tupallunga, pisiarusukkakka. Qisunnik sananeq nalunaaqutap akunnerinik amerlasuunik sivisussuseqarsinnaavoq. Kisianni tamanna isumaqartuaannanngilaq suliffik taanna inuussutissatut akilersinnaasoq. Suliaq ila imaanngilaq 5 minutsiinnaq, 5 minutsertakka. Ilaanni suliaq ataaseq ulloq, ataaseq marluk suliaasinnaasarami. Taakku suliaq nuanneq. Naa, ila nuanneq. Piffissaq taamani akeqaraluarlutik. Aajukka erseqqinarnerpaat ilaat. Pisisussamik nassaarniarneq. Kia pisiarissavaa, ingammik akilersilluarnissaanik. Taava uanga tassa taanna naammattoortarpara ila, suligaanni, suligaanni, suligaanni piffissarujussuaq suligaanni akigalugulu. Taava immaqa agguaqatigiissillugu tiimimik 20 kroneqarsimallutik. Soorlu nikalliasiigaanni immaqa taanna unittoorutaasinnaavoq. Taava taakku ila pisiarisarpaat aamma akigeqqitassatut ila imaanngilaq nammineq pissaminnik. Taava soorunami iluanaarutigissaginik akioq qaffattariaqarpaat. Minnerpaamik, soorlu 100 kronelersikkikka uanga suliara. Taava 200-300-lerlugu akiginiassavaa. Ja, ja. Aningaasartuutit matitinniarlugit. Tamaat perusunnartaraluarami. Ja. Kisianni sanaluttartuusugut immaqa ikinngitsut. Suliaminnik tunisaqapallanniarneq ilaa. Ullorminngaanniit ullormut inigigatta. Ima aningaasaqartiginngilagut, allaat ullut arlallit ooriteqarsinnaasartut akigisaqaratta. Taava aamma aana imaat. Soorlu uanga. Inuaraleertarpunga, kiinaleertarpunga. Taava nutaanik sananiassaguma misiliisarnikuuvunga. Kisianni misilinneqanngisannik sanassaguma ilaa. Taava Nalinarpoq ila iluatsissagut iluatsissannginnerput. Taava iluatsinngippat. Soorunami silitaq siulleq, nalinarpoq iluatsissanersoq qamani eqqarsaat imatut suliariniarlugu. Taava tullinnguuttarami pisisussaq. Kia pisiarissava, ajunngitsumik suliarisimagaat. Kisianni soorlu iluatsinngitsoorpat misiliigaluarneq. Taava taanna ulloq naallugu ila oorarsinngitsuusuunga suliakka ajorput. Misilitaagaluaraq ajorpoq. Ooriuteqarnangalu, taallingalu. Taava taamaakkami ila, massakkut. Inuaraleertarpunga, kiinaleertarpunga. Taava taakkua aallunnerivakkit iluatsittarmata. Inuussutissaqartuugummi siusinerusumik immaqa misilittaarujoornermik ingerlaqarsinnaagaluarpoq. Kisianni uanga misigiunga, misilittaanissamut akissaqanngilanga. Tassa taanna nangiarnaqutigisarami misiliinissamut. Taamaakkami qujanaqaaq inuararsarteqarmat suli kiinalianik inuaralianik suli pisisartoqarmat. Nassaartarpunga suli. Naak ilaanni, ullut arlallit immaqa akiinaviartaraluarlugit. Taagip inuit naapittarfianni akiginiaanissani unamminartissinnaasarpaa. Facebookimi aamma, aappaagu Facebookikkut akiginiaanni, puulaaqinarisakkakka stressernarigakku. Alakkaqattaarnartarneq, naa, akisoqattaarneq, naa, soqutigineqarnerput. Taava taamaattoq, ilaanni ataasiaannarnagu asuussaammat piiginnartarpakka, akigineqarsimasutullu imaattoq, allagartalerlugit, naak suli tiimmiaraluarpara. Ima, uanga piginnaanikka killeqarput, imaattoq, nalitoorsuarnik, sananeq naluara. Inuinnarpajaa ilaartassami. Imaanngilaq millionæriinnavinnik pisisartoqartiga. Taamaannginnami inuinnaq soorlu, kammakka arlaat nalunngisakkalu illoqarfimmeeqatik, akilersinnaasanik sanasariaqarpugut inuussutissaqassagiga. Taava, ilaanni akigisaqarnaveeraangama soorunami akii appartarpakka. Taava inuit ilaat pisisartut imaattoq. Akit taamaakkaangat soorlu impulskøb, akia qaffasikkaluarpoq, soqutaanngikkaluit. Taava appasariarmat, piiarilerpara ilaa. Akigissaartitserusunnartaraluaqaaq. Kisianni ulloqartarpoq. Uanga akit atorsinnaanngitsoq. Akit taanna pigerusutaagaluara appartariaqartarlugu uunga takissaguma. Eqqarsartarpugut, suliakka akigissaarnerisuugut. Taava immaqa Massakkut ila akit imaakkami ila. Akipallallugit ila. Soorlu ippassaq sanaakka. Akipallakkusuppakka. Aki appasitsillugit. Aamma immikkoortitsineq ajoramik. Ukua akigeqqitassat, ima akeqassapput, inuinnarmut imatut akeqassapput. Naak, tamakkoorniartarput pinikuugaluaraangat. Inuinnarmik akiginiagaangavit akit qaffasitsittarniakkit, joo. Kisianni aamma aappaattut eqqarsartarami. Taava tiimimi 100 kroneqarsinnaavimmi avissanngaqaaq soorlu sulisartut. Sulisartut qanoq akeqarpat tiimimi 100 kroner missaani oversisarput. Taava uanga taamatut oversinnaasuuguma avissanngikkaluarpoq. Kisianni ilumoortuugunik ila qaffasinnerusussaagaluarpoq. Tiimimi immaqa 200-qartariaqaraluarpungaluunniit sakkut akeqarput nungullartarput. Sanaasat akeqartarput. Aningaasartuuteqaqqaarlunga aatsaat amerlanertigut sanaasarsisinnaavunga. Kisianni massakkuugallartoq. Tiimimi 100 ajorinngilara. Ingammik suliani naammassinera akuerineqarsinnaavoq. Taagip nalunngilaa inuit assigiinngitsutigut piginnaasaqartut. Uanga Lennartiugami ila Leonardo da Vinci, tamakkua ila Lennart KN-it. Kalaallit akornanni ila taamaateqarpoq allaninngaanniit pikkorinnerit, qiperuillaqqinnerit, nipilersullaqqinnerit, erinarsullaqqinnerit, tamakkoqaqaaq. Nalunngikkaluarpara ila arlaqartuaannarpugut pikkorinnermik, immaqaluunniit nalunermik. Qeqqaniisagimmi tanngassimaartukuluusagaluarpunga. Taamaakkaluartorli suliai immikkuullarissuteqarput. Immikkuullarissutaa tassaavoq Taagip sanaarimmaki. Imaat pigisara. Ajukkunna.